Kinuna ni Jesus, kadagiti pangulwen a papadi, kan panglakayan a Hudyo. Denggen nyo ti may sapay a pangarig. Adda tao ang nagmula iti ado nga ubas, inaladan na ti kaubasan, nagaramid iti pagpespesan iti ubas, sa nangipatakder iti torre a pagwanawanan. Kalpasan na impaabang na ti kaubasan, kadagiti makitaltalon, sa nagbiyahe iti sabali adaga. Idudumteng ti panagbuburas, imbaon ti akin kukwa ti kaubasan, dagiti adipen na, amapan kadagiti makitaltalon, tapno alaen da ti bingay na. Ngem tiniliw dagiti makitaltalon dagiti adipen, kinabil da ti maysa kadakwada, pinatay da ti maikadwa, ket inubor da ti maikatlo. Nangibaon manen kadagiti adipen, nga ad-ado, ngem ididamo, ket kasta manen ti inaramid da kadakwada, kamaudyanan na, imbaon na kadakwada ti anak na. Awan duado apadayawan dan totoy anak ko kinunana. Ngem idi makita dagiti makitaltalon ti anak ti akin kukwa ti kaubasan. Kinunada iti maysa ken maysa. Daytoyan ti agtawid. Umay kayo tapapatayen tayo ket kukwa tayton ti kaubasan. Iti kasta tiniliw da ti anak ket inrarda iti kaubasan sada pinatay. Ket ita sinaludsod ni Jesus, inton umay ti akin kukwa ti kaubasan, anyan to ti aramiden na kadagiti makitaltalon. Awan dua-dua apatayen nanto dagiti naranggas a makitaltalon kinunada. Ket ipaabang nanto ti kaubasan kadagiti sabali a makitaltalon, amang tedto ken kuana iti bingay na, iti tiyempo ti panagapit. Kinuna ni Jesus kadakwada, diyo pa'y ayanabasa, tinailanad, tinasantuan asurat, ti bato nga imbeleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato, inaramid da ito iti apo, ket anyan ang nakakaskas daaw iti imatang tayo. Isot gapuna nga ibagak kada kayo, innayon pa'y ni Jesus, ama ikkat to kada kayo ti pagarian ti Diyos, ket maited to kadagiti tattao, ama kaited kadagiti umno abunga. Ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Nga panyakas lang na alsem mo ta. Good morning yo. Good morning. Sa ludsod ko, uray tay umuna amisa. Anya tinagdumaan dagiti kakabsat tayo nga Bisaya. Kenda tayo dito'y North. Adamo simong bat. Kultura, Father. Uwang nga rod, anya pa'y. Na makakita kadtoy lanlansangan anya tinagdumaan dagiti idtoy North ngam ijay parte ti Bisaya. Amoyo ti namin na imuna nga naobserbarak tinagdumaan da. Datayo nga idtoy area tayo, Ilocano basta idtoy North. No agukis tayo iti mangga pakastoy niya. Ay amuyo mangga. Amuyo ti agukis. Gagas jay samot. Di mo nagukis tayo ka pa kasjay niya. Ngam no isuda, apaya nga pa padasok di jay parwar nga jak mo. Kay bagak di jay may kapadasam ti pakanamot nga ammo. Di no baliktad ti kutsilyo tayo, no baliktad ti kutsilyo da. Hindi mo na kataan nyo na kita aglaklako ti manggad tayan ti malablabsan nyo ka nagpaspas damot nga agukis nga parwar. Kada tayo mat ka padasik ti parwar madi pakastilata. Naobserbaran nyo mat haan no sisak lang nakaobserbar. Ay haman at kadwak nga dua niya nakaobserbar. Wan mahilig tayo tinaalsam di mat nagmayat. Kala ko madayay nangala ka sinukdal mo di mangga. Kapros, darangidangan. Amoy ti darangidangan? In English, in between, ha? Una ta, naata, ken naloom, in between, di ti darangidangan, ha? Hama nga naloom, hama nga naata, di pa'y?
In between, di English na. Di man naganas dito ko mga laka di mangga detay kalkalayan darangidangan. Ikatum di pamurusan na, inutom nga ukisan. Detay uri lang nga, detay maangot mo di angot na, uri lang nga agbitak day jay kuha na ti, apo, nagganas nga, agur uri di bugoong silikin adasukanak ka. Nagi umuna nga pa nang isambol mo ko uri kala detay, kala, detay kala agkatay nga niya. Kala detay mo pa'y maawatan diri nam, di umuna nga pa nang isaw-saw mo diyan di bugoong kin. So kako mga da sili na kala agkatay, di mo nagimas mo tinaalsem. Kaya yun na alsem. Apay nga rod nga no tao nga na alsem ka permiti rorudyo. Maango mo ta na alsem ka abi. Unang kaslakala day tay. Sa bagay, adamo dagiti tattao nga nasamit tirupa na. Adamo dagiti tattao nga na alsem. Kaslakala awang pay ganas mo nga mang kaslakala awang ganas mo nga mangkita. Kani jay pay aday toy ko malagip ko ijay idadakam di Mexico. At jay sangot ti hotel nga nagyan namin, nagado di bunga di bayabas. Kunakin di jay may sa jay front desk ti hotel day lalaki, day tay kasla ani pangawag mo jayan. Can we get some of that? Jak pa mo jay Mexican na mo ti bayabas. Bayabas? Guaba? Unat ka. Dinamag na jas asidag nga gwardiya. Kunana ka, can we get some of that fruit? Kunana ka. Yeah. Kunana, nagdakkel nga tao, agaw-gaw at nagbasitak mo, diyan mo magaw at. Kaya alaon na, di alaak, di apaglabanag, di mat? Di in between man di mat? Katikayat na nga alaon, dulce, kunana na samit. Di kayat na nga alaon, di pisalam, ikatum di bukal na, samo ka na, datay nga Ilocano, kayat mo, di nga bayabas mo. Pagan anom di mat no daytay bayabas ka daytay inalamong kay ingazye mo sa kapinisel sigurado nga dagkuyam-kuyam na dayjayan sinilod ti alimpipinig dayja day gesnan ketikayat ko daytay may paglabanag ketikaya na ginaloom imbansag ko ginaloom apan na pinidot dulce akas di siguro ti bayabas kanyada daytay nasamit kada tayo awan ganas na ti bayabas no awan ti alsem nahan amuyo bayabas. Di yun sa mo mauawatan dato ibagbagak. Binuras mi data nga bayabas ko nam napangkam di hotel. Num numot handagod unay makasao ti English ta Mexican ka Espanyol da. Ijay restaurant di baba. Do you have salt and vinegar? Agtong-tungango tanang ammo. Sal. Di mo sal ti asin? Sal. Vinegar. In research mo ita vinegar. Vinegre. Vinegar ken vinegre di na pay lamagit smut. Awan sukada, asin mo tinang idumudumak isaw, kinang ko na data nga bayabas. Kada tayo, kaslawang ganas na ano, awan alsem na. Tati bayabas, no mabalbalin medyo na alseman, at dadigitay prutas, nga nairanta nga para alsem. At damot dagitay madino na alsem ta nairanta nga para nasamitan. Hindi mangga, mabalinday jay. Oray no karisabong, adda bukil na, in between, kinaloom, mabalin amin ti manggahan, ngam di ubas, no na alsem, nagmadihan. Kaya day taman na alsem, kunam kuma, haan, ti ubas na iranta nga para, nasamit, no salamagi, na alsem, haan. Ngam apay nga ti panyo suso, dalang ka nasamit, pagalsem nga ti salamagi. Kalaman sa awan alsem na, adda usar na awan. Para na alsem nga rod jayan. Sabagi, ado mo tinaiyanak kada tayo nga para na alsem ti rupa na. Kada agraman angot na nga tanan. Mupaitan. Kaday jay, ti pangarig tayo, umuna maibasa, surat ni Isayas. Denggan nyo kantaek, ti kanta ni kanya ti kunanan. Denggan nyo kantaek, daytoy akanta. Kanta ti gayem ko. Kenti kaubasan na, kunana, kanta, isa song, kasla kumamot pangarig. Anya di kay gayam na, nagaramit ti kaubasan, nadamag aturod, napintas. Kinali na ti daga, inikkat na dagiti bato na, kahit nang asawon, insagana na, di lugar. Idi na aramid na, minulaan na, ekspektaren da ito'y nagmula, na samit aday bunganahan, ngam inaramid ko amin kunana
Ngem iti rimwar, idiramanan na naalsem. Anya ti kunana, ikkatek ti aladnan, baybay akon nga kumutan dagiti lanot, kada sisiitan amula, bay amon nga asaken, araben, dagiti atap nga animal, tadaydi kayat na nga pagbalinan nga nasamit ti bunga na, haan nga iso tinagbalinan na. Ubas met ti inara, kaubasan met ti inaramat ni Apo Hesus diti ebanghelyo. Anya mo daytoy. Adda may isa nga adda kaubasan na. Nangaramid ti inaladan na. Inaramid na data kaubasan, nagaramid ti torre pagwanawanan. Impaabang na kadagiti agab-abang. Idi impaabang nan nagbiyahe, idi sumangpet, apan na imbaon dagiti adalan na, nga apan agsinger ti abang, amoyo ti abang, rent, in English, abang, bingay, tatapan naggagapas, no, adda nalaklak nga term tayo nga Ilocano, no nakitalon ka, anyo nga amo dagito no, awaw talon nyo, jitinaltalon nyo, ta rich kids kayo, da kami, awan ti talon mi, makitaltalon ka da kami. Ibagami di jahaan pa'y nga abang, bingay di akin, kukwa. Kapa nagbibingay ko na idi pan napaalan, ne pinatay dametten, dinangranda. Idi kwan, inulit na, isulat ta. Idi kwan kunanan, dahito anak ko barbaring denggenda, pinatay da garuden. Kaya kunada, kukwa tayon ti, kaubasan. Anya ti aramiden di akin kukwa kunana, sigurado papatayin nanto. Dua nga puntos daytoy. Anya ti umuna. Ti umuna dagitoy inusar ni Apo Hesus dagiti kaubasan. Dagiti maki ababang. Anya ti ibagana dayjay adda kinaagom ti puso da. Kayat da at tagikwaen dayjay daga. Di makastoy tayo nga Ilocano, kastoy tayo nga Pilipino niya. Ita Amerika, ita ko awang kanya da, handag patawid. No 18 years old kan nga anak dan, bimano kan makamuka biyag mon, iso da ilako dan to yung property dan, agbiag dan, igasto da aminen, awan tawid-tawid. Da tayo mat nakapat patig ti tawid. Tawid may manipod pa, di kapututan ni Adan, naging gana kini apong may bagi mi daytoy. Padasam nga sagidan. Nya, nakamuhon, amuyo ti mohon, daytay simento nga na itugkel akasta. Anya dijay nakasurat ijay PS. Anya ti PS? Puon ti susik, haan? Timoon PS kunana dijay. Puon ti padasem. Addan tumo day tinagrigat daytoy. Ti agbalik hala ko madya naganak. Nagpundar dati sa nikwa daga. Bingayon ti anak. Addan to tumantanor nga medyo na ag-agom. Ialis na jimuhon, haan? Mga yabdan to man ti asesoran. Binaten tayo, dati ti mohon. Bagik tatambak. Datalakit tambak ti pagapapaan dan. At datay nga mga Pilipino, nangro na ti Ilocano, nakapatpatig ti dagakan niya tayo. Kinudat do maiso ti poon ti susik. Puon ti riri. Kaslamo la di imbaw ni Apo Hesusen nga tagikwaen tayo. Tagikwaen tayo. Haan kakabsat laglagipon tayo. Kunana, we are just stewards in this world. Agay aywan tayo laeng awan ti kukwa tayo. Dagita sa nikwa, tadaga, uray ta talent mo, uray ta bagim, ta sirib mo, laing mo, impaaywan na laeng kada tayo, awan ti bukbukod tayo. Ti kamali ti tao no daduma, adda di bukudan. Iso nga uray di daga, ala, bukbukudan. Nagrigat man pa nga panunutan, dagiti daduma nga kakabsat. Diyak amo ano niya ti panunot, kas pangarigan di may sa pamilya. Haan nga pinagbasa dananang kintatang DJ upat, may sa DJ pinagsakripisyo na di upat, may sa di pinagbasa da, tapno laeng umangat di pamilya. Inton immangatan, ala, nangaton to launa yan. 25 stories to di balaynan, dagi di kakabsat na, barong-barong, apan nanto pa'y laag-agawan.
Apan nanto pala bibbiyangan, di bingay, di kabsat na makikita na lang arudan, di na maawatan nga nagsakripisyo na, gapo kanya na. Kuno daduma adari jay, kaslamo dagiti adalan, kayat danto nga tagikwaan ti lubong, haan agay aywan tay laeng dito'y lubong. Narigat no daduma isuyip ti poon, ti usually pay nga agaapa, iti dagdaga, agkakabsat Allah, may sa nga tambak, you know tambak? In English, timbek? May sa atambak ti, haan nadaya ka, haan nalaod ka, ito'y ti kukwak. Ure no agi-agin na abogado ta, nangingina pa yung abogado, magbayad na ng tambak. Ngam na jay, no, daduma adari jay. Ngamin malipatan tayo, nga datayo agay aywan tay laeng dito'y lubong. Oh, forget about daga. Haan nga daga ti taungtungan tayon ta, da kayo nga rich kids, ado ti dagdagayo, da kami, awan laban mi. Isang ano, kaya mi nga dadagami, agi masitera kami, tapno at least ka, at dadagami, nakamasitera mo, dagami day jay. Ore awan titulunahan, yung maalat, nakamasitera. Dayjay, lilipatan tayo dayjay. Haan laeng nga daga, kunana, di pinagaywan na, datayo kakabsat, pagayaywanan na tay laeng. Si kayo kinsyak, agayaywan tay laeng. Umuna, aday ta, naparaburang ka iti adal. Ado tinagbasa, nga haan nga nakalpasaan. At damo dagiti, nasirib, ti classroom, at damo kwartana, ngem no daduma, haan nga gift di education kanya na. At damo yung kasjay. At damo day tay uri kas ano nga rigat, kabailan na ti agbasa. Kano na paraburang ka ti adal, nagmayat nga tao, nabigbigan na, nga is just a gift from God, sagot ni Apo Diyos, intalek na laeng kanyak datoy, ta itrabaho kadagiti tattao. Tidakes na no, binukuda mon nga kunamon, kukwak data siyak tinagbasa. Niinang ko kinamang ko tinagrigat, iso nga bagik, dangerous dayjay. At damo di kati nakaadal kinhaan man, naparaburan dati laing da nga, ag business, ag negosyo. Pinagaywan na kalaeng dayta. Ngam ti karo na, no, ilupit mo di kabsat mo, tapno laeng umangat dayta nga biyag, dayta nga kaya mo, tagtagi kwa haam mo nga kukwa. Finally, uri dito biyag tayo. Dayta bagim kinsyak. Impaaywan ni Apo Diyos kanya tayo. Insagot na king kadayta nga biyag. Kano daduma, tagikwaan tayo mat, no daduma inabuso tayo mat, di tayo mat inaywanan, intunukwang ko na tayo, awan serserbi na dayto nga biyag, haan, napatag ka kanya na. Uri agsak sakitak, Father, uwan napatag ka kingkwa na. Haan na nga plano nga, umay ka agtutuok, umay agrigrigat dito'y lubong. Impaaywan na laeng dayto nga bagi kanya tayo. Uri katsyak, dayto katataok, dayto kinapadik, no daduma ka, amoy ti kararag ko pa'y no daduman. Nubukbukudak dato yun nga para kanya kon nga haan nga para kanya mon ka, alaemon. Agsakit-sakit dibukot ko, isun sa mo pangalaan na kanya kong ka, darsimon, tadi pa iso nga tuok na. Tano daduma no tagikwaan tayo ti lubong, iso di dyan, nasakit to na mo amatay. No alaen da tambak mo makiapa ka. No alaen da tawid mo, ala tagtagikwaan. Di bankbok mo nga agbubuot nagado nagyan na akakaasi di ka kaanakam kada apom kada kakabagyam di dapay agbasa tinagikwa amon ti lubong. Dayjay ti umuna, dayjay pana dagiti tinalek daytoy akin ko ti kaubasan ngem tagikwaenda maikadwa. Jibunga dayjay impaabang the fruit of his labor. Intalik na kanyang tabiyag mo, kunana ti Israel, ti kaubasan ti Apo, na iraman tayo dayta, kaubasan na tayo, sika kaubasan na ka. Ekspektaren na agbunga ka tinasamit. Ekspektaren na mangiruar ka tinasaya at abunga. Ki-evaluate ang tabiyag mo Na namintlo ka nga limaban nga tano, den ka agkaraabak kalata, na alsem ka hanggang tumartarayan.
Agbain ka, namintlo ka nga nagkagawad. Alo, duwala baet men. Intiram manan. Duwala engen, may sala. Ag senior kang gadi ka pa'y nangababak, na alsem ka nga taa. Hala, di ko na, expectaren na uray no inya ti estado ti biag dayo. Di adal ka man, addaman stable nga job mo, addaman nasayat nga business mo, addaman dagitay, adda ka man iti balasyo taaw. Kunada dagitay agbuy-buya kada tayo ko, i-shout out na kami man father. Kunada dagitay adda sa bali nga lugar, hangkay nga i-shout out, ikararagang kayo, makimisa kayo all over the world. Sa dinuman nga lubong. Kaya no adda ka man dita, ti expectarin ni Apo Diyos, nga iso nga nangitalek kanya tayo, agbunga ka, itinasamit, daytay makaay-ayo. Haan nga daytay rinamananda ka, kunana ka, imbansag damutan. Kanya ti kaya na nga sa uwan, daytoy maikadwa maibasa nagpintas, kaslain sa marina ki dia, galad dayto anya dagiti galad kunana. Surat ni San Pablo kadagiti taga Pilipos anya ti kunana, kakabsat ko ken Kristo kamaudyanan na, agpanunot kayo kadagiti na imbag, ken maikari araumen kunana, dagiti napudno, natakneng, nalintag, nadalos, napintas ken nadayaw. Dayjay ti bunga na nga ururayon na kadatayo. No sika, ijay gimong yo, ijay pamilya yo, ijay trabaho yo, ijay sa dinuman nga papanam, no makita da ka maay-ayo da at dapay la dayaw da kanyam, gaputan nasaya at kanatakneng ka, agbungbunga ka nga nasayaat. Ngam nasumbong-sungad ka pala ang kilikliklikan dakan, baka naalsem ka mat. Pag sa saudat ta, ayan midday, dumaya, kunada, tagapulot ka mat kin ni katugangam, kunada. Kaya na nga sa uwan, good ka kini, nasayaat ka nga, nasayaat ka manugang. Ngamnon niya ti kunana ka, maya mo dati manugang ko, sala aglingot numangan. Naalsum ka kin ni katugang kaya nangasawon minsadot. Sadot sala aglingot numangan. Kaya di bagbaga na di jaga kapsat, ti biag tayo, datay amin, struggling tay amin. Siyak, uray padiak. Dagiti kakadwak nga papadi, dagiti mamadre, dagiti, datayo agdaldalya sa tay amin nga mapanking kwa na, awan ti lamang. Hamo ibaga nga lamang ka nga as asidag daakin ni Apo Diyos, mas nasamsam it dati imatang ni Apo Diyos, haan Adaya mas lamang mo't iti imatang ni Apo Diyos, ti lamang ti imatang ni Apo Diyos, no adda diya takneng, no adda diya, no dagiti tattao kumay ayo da king kagaputi kinapanagparabor mo, kinaimbag mo, agbungbunga ti ayat ni Apo Diyos king ka, iburburay mo, bigbigam nga kukwa na amin, tano ma-realize tayo, no mabigbig tayo, nga da tayo agay aywan tayo laeng, awan ti karbangan tayo nga agtangsi. Awan ti karbangan tayo nga agpangato. No napinpintas kin nagupgwapo kang anda kami, agyamang ka hanggang tangtangsit. Agyamang ka taadda kami nga pagikumpiraran nyo nga pangit. Madlaw yung pa'y napintas yun, no napintas ka daw nagwapo tayo amin. Uri ka data itsura, mahawa. Ala, agyamang ka. Daduma ko, suryab. Gapot na kastoy ta agong ko, suryab ti agong na. Agsinukat tatakitaam. May turod mo pa iti agta ti sango. Haan di bagbaga na dito kakabsat. Dagito nga banbanag. No mabigbig tayo laeng nga impabulod laeng ti Diyos kada tayo. No mabigbig tayo laeng nga kukwa na amin. Insagot na laeng kada tayo kat aywanan tayo. Awan ti karbangan tayo nga agtangtangsit. Awang karbangan tayo nga agag-agaw. Awang karbangan tayo nga mangibag kanya ti kapintasan sito ti the best kanya na ti imatang na DJ makaited iti buong masayaan iti bingay na nagpintas mo dagiti daduma dagiti doktor nga kakabsat tayo ng daduma nya ti aramiden da no haan laeng mga DJ kita haenda nya aramiden da intay ag medical mission kadagitay makasapol kadamot
No, iburay na mo na dumain, tay sagutan na gitay. Marigatan nakakapsat tayo. Nagadot imabalin tayo nga pangiruaran day nga bunga. Nagadot imabalin tayo nga pangiparinaan ka dagiti kakapsat tayo. Iti simbaan ko na tayo ka dagitay tayting tayo. Hantay mo na stricto di tayting tahab mga 10%. No 10% na ti papilit ko nga tayting tayo nagba nang tayo. Ano sweldo yaw? Oh. 50,000. Wow, 10% manuti 10% na ti binulan. Iyugyo kanya. Naglako ka baboy oray na ASF ang tain lako mon. 10% mo toy ham mga kasdi kanya tayo. Nganti ko nakanya dan no oray no han nga dayjay tayting. No makitam nga kasapulan di ka arubam. Agrigrigat ni apo bakit nga awang kabalay na apay sino pay lati pangibagaam ni kapitan, ni mayor. Tulungan mo na. Matayan, pumusayan. Awang pay ayuda dagiti ka arubam eh. Apay nga si kakakabaalam mo. Apay nga dimitudan. Inton na tayo sa kanto sarsaranayan. Maramanan na pa, si kanto mo lamang kakanta sa ranay mo. Iso nga dahil ko na nakakabsat tibunga na. At da kanya tayo, mabaling ka nga agbunga. Ure awan trabaho, Father. Anya ti tao nga awan trabaho na. Ada mo amin trabaho tayo, haan? Mas nakitkitang pwede trabaho mi ang agtugtugaw ng agmalmalamaan. Pagkanas na trabaho mi, agpalpalabas. Mangkit-kita no sino ti lamang. Nagkatay may CCTV ti barangay. Nagkatay awan trabaho na haan at dalat ta. Uri agsaksakit ka, mabaling ka magbunga itinasayaan. Uri marigrigatan ka, mabaling ka magbunga itinasayaan. Anya ti kunana kadagitoy nya naganan pangulwan na papadigin hudyo, panglakayon nga hudyo. Anya ti kunana. Uray ti pagaryan tatlo kada kayo kunana. Apay nga dayjay ti target ni Apo Hesus kanyada. Ngamin isda na istrikto da lintag na laingda ngem awan ti bunga kadakwada. Handa nga amo ti handa mo ti mangiburay. Handa mo ti mamakawan. Handa mo ti agpakumbaba. Muda lamang da. Ala kakapsat. Imagine umay agburas ni Apo Diyos, ni Apo Hesus. Inya mo ti bunga nga uray mo. Si ka nga tati umuna nga umay na alaan nga, wow, nagsilap. Nakaayayo nga kanan. Ano? Ti kabailam nga itid kanya na ka, adalong sulungsot na. Adamot kada kayo, di mo, no, daduma ka, samula itidin, no, aglungsutan. Idi ka prefers ka na ka, awam mo nga itid, ngam idi, dandani ag-expiring ka, darsin nyo akanan. Anya mo tibunga nga itid mo kanya na no umay. Makaayayo ka di. Nohan ka makaayayo ta ka arubam, ay kabalbalyam ta bunga mo. Nohan na ka pa'y lapat siya ta ka arubam, balbalyam di bunga nga rumrumwarking ka. Noawang pa'y lamamati kanya man, yakam mo no kasanupay. Ala kakabsat, awis, datay amin, karit, datay amin, agis struggle nga iti nasaya at para kingkwana. Ekspektaren na lata, tinasaya at nga bunga. Uray pa niya tikong ko na tayo, ekspektaren na lata, tinasaya at abunga.